Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Dimans le 26 Novanm 2017. Dan bilten tanto, 85 zenn i ganny sertifika apre ki zot in swiv en progranm ki'n ed zot devlop zot konpetans ki neseser pour ganny en travay, e deza sa in ed bokou zot pour ganny anploye. Minis Zafer Etranzer Somalyen in vizit bann prizonnyen Somalyen ki dan prizon Montagne Posée e osi bann ki pe ganny detenir kot sant rimann. John Weeds ek Marie-Thérèse Chopy i ganny Lifetime Achievement Award, en pri ki rekonnet travay ki zot in fer dan lemonn lar. E Lezip militer lans latak aeryen lo sa ki zot dir i pozisyon bann militan ki lye avek sa latak kot en moske dan nor Sinai Vandredi, kot plis ki 300 dimoun ti ganny touye. Bann detay sa bilten aprezan, 85 zenn in ganny zot kalifikasyon pour zot ganny anploye, la ki zot in fini en progranm pour devlop zot konpetans dan travay. Zot ti parmi 400 zenn ki ti pe ganny difikilte pour ganny anploye akoz swa zot ti'n fini lekol nivo S5 oubyen zot pa'n konplet zot letid pos segonder e alor vwar li difisil pour ganny en travay. Teknisyen, mekanisyen e bann travay ki bann zenn anba sa progranm formasyon i kapab fer. Zot osi kapab ganny en travay dan sekter tourizm e menm dan finans. Bi sa progranm i pour ogmant konpetans bann zenn pour zot kapab ganny en lanplwa e konmans travay. E sa i ede redwir lakantite zenn ki ti napa en lanplwa dan pei. Sa progranm formasyon travayer i pour bann zenn aze ant 15 a 30 an. I annan anviron 320 zenn ki ti pe swiv sa progranm depi lannen pase e 85 zot in resevwar zot sertifika apre ki zot in konplet anviron en an formasyon. Mazorite in fini konmans travay. Kevin Mathieu ki annan 18 an, ti konmans son letid kot Lenstiti Teknolozi SIT, me i dir pa ti dan son lentere. I ti arete e lannen pase i ti zwenn sa progranm formasyon travayer kot pandan en an in aprann travay konman en teknisyen aircon. Mon zwer ki'n travay avek, in aprann mwan preski tou detay, tou keksoz, tou bann dil lo pyes aircon, gas, gauge, tou bann dil ou kapab konnen. Ler zenn i konmans sa progranm formasyon, zot fer minister responsab pour lanplwa konnen ki kalite travay zot anvi fer. E minister i kontakte diferan landrwa travay ki kapab pran sa bann zenn e donn zot formasyon an menm tan ki zot travay. E sa i ale pour ant 6 mwan a en an. Sa bann zenn i ganny allowance, en pas bis, e bann ki annan en zanfan zot osi ganny larzan pour daycare ki vin konman en sipor pour zot kontinyen swiv sa progranm. Se gouvernman ki finans sa progranm avek en sonm anviron 3 milyon roupi par an. Apard ki formasyon dan travay, sa bann zenn i osi swiv formasyon avek bann lazans lanplwa tel ki Job Plus ek Hope pour ogmant zot konfyans dan zot lekor e aprann disiplin dan travay. Aurélie Moutet i en zenn ki pa ti anvi swiv letid kot Lenstiti Lar Anse Royale, SIAD, se son manman ki'n fer li konn sa progranm. In travay kot enn de sekter e konmela i asistan dan lofis kot Lazans Devlopman Nasyonal Resours Imen ANHRD. Mon ti travay kot AB Valabhji. Well, mon pa'n tro tro kontan laba. Then mon al kot DBS, same. Apre la dernyen la mon kot ANHRD. ANHRD mon war i pe aprann mwan en bon pe keksoz, mon pe aprann en bon pe keksoz. So, mon kontan laba kot ANHRD. Minister responsab pour lanplwa i demann bann zenn ki pe ganny difikilte pour rod en lanplwa pour kontakte zot. Sa lannen sa scheme in vin bokou pli popiler ki dan oparavan. Nou ganny toulezour, napa en zenn, napa en zour ki nou pa ganny dimoun ki vin anrezistre. E pour sa lannen la, nou annan nou 360 already. E nou ankor annan ki pe vin anrezistre, manke by the end of December, nou riske ganny en pti pe plis ki 360. E konman nou ganny en group lannen prosen, fer krwar nou konmans avek en group 30, nou pou lanse. OK, si nou fini ganny en group 30 ki'n fini ganny landrwa travay, nou konmanse menm Zanvye menm. Bann zenn i kapab fer laplikasyon pour sa progranm toulezan, i en fason ki kapab ed zot ganny en lanplwa e travay pour ede dan devlopman pei. Bann prizonnyen Somalyen pe byen ganny trete Sesel e fasilite ki zot pe gannyen dan prizon i bon. Se Minis Zafer Etranzer Somalyen, Anbasader Yusuf Garad Omar, ki'n fer sa deklarasyon apre ki'n al vizit bann prizonnyen Somalyen ki dan prizon Montagne Posée. I ti akonpannyen par bann zofisye lokal, enkli Sekreter Deta Barry Faure, ki osi Chairman Group Kontak Piratri Somalyen, e sirentandan prizon par enterim i Msye Raymond St Ange. Anbasader Youssouf Omar ti osi al vizit sa sis sispe pirat somalyen ki pe ganny deteni kot sant rimann lo laveni Bois de Rose. Sa minis zafer etranzer somalyen in konn plis lo prosedir transfer sa 15 Somalyen ki dan prizon Montagne Posée pour zot al kontinyen zot santans dan prizon Lasomali. They are very grateful to the authorities, the way they have been fed and treated and taught English and so on. So, and the relation between them and the prison guards and the people who are responsible of the prison, including the previous superintendent, particularly, they were very grateful of him, which they said he treated them like his own sons. That really touched me. En vizit ki'n fini ase tar la ozordi, e sa i fer ki nou pou anmenn zot plis detay lo sa size demen. John Weeds ek Marie-Thérèse Chopy i ganyan pri Lifetime Achievement Award, en pri ki rekonnet travay ki zot in fer dan lemonn lar. Sa ti dan premye edisyon Arts Award ki ti fer yer swar ICCS. Plizyer lezot artis in osi ganny rekonnet pour zot travay. En striktir ki reprezant lenspirasyon dan lemonn lar. Sa i trofe ki'n ganny desinen par Egbert Marday, ki la aswar nou'n vwar plizyer bann artis in resevwar en replika sa trofe pour anmenn kot zot. Daniella Rose, Jean-Marc Volcy, Joseph Sinon i parmi plizyer bann artis ki'n resevwar sa trofe aswar, ki enkli en pri 25,000 roupi. Sa seremoni in rekonpans e rekonnet bann artis dan 14 kategori. Sa ti lanmizik, teat, literatir, film, parmi lezot. Sa pri la, ouswa Arts Award, ti aret fer an 2006 pour bann rezon ekonomik. In pran kont travay bann artis pandan sa dernyen 11 an depi dernyen edisyon. Moman for sa sware ti byensir letan Madanm Marie-Thérèse Chopy avek Msye John Weeds ti resevwar pri ki rekonnet zefor e travay ki zot in fer dan lemonn lar dan zot lavi. Bolot Firay, en pyes teat ki'n anmenn li bokou sikse, i parmi bokou lezot ki Madanm Marie-Thérèse Chopy in travay lo la. En ekriven e meter an senn, in travay bokou dan literatir e devlopman lalang Kreol. I en gran loner pour mwan ganny sa pri. Mon pa konnen si mon merite, me toudmenm mon aksepte e mon byen kontan. E mon kontan, i en lankourazman pour tou dimoun ki konmans lar e ki travay pour lar, pour kontinyen. En veteran dan lanmizik e enn bann santer ki osi renonmen pour son bann sanson Laganm Nwel ek Lannen. In dedye son lavi pour fer lanmizik. Msye John Weeds in ankouraz bann zenn ki pe monte dan lemonn lar pour kontinyen travay dir. Mon dir zot sey fer keksoz byen, sey fer keksoz pour dimoun, pa sey fer keksoz pour lekor. Mwan, mon sey fer sanson pour dimoun kontan, pour sey met lazwa dan leker dimoun, pour fer zot happy. Letan zot dan detres, zot ekout sa sanson, zot santi zot happy. En zenn ki pe devlope dan lemonn lar avek sikse, parmi son bann lakonplisman, i ti reprezant Sesel dan konponan kiltir dan Jeux de la Francophonie. In menm fer en interview avek CNN lo son pasyon pour lar ek lanmizik. Isham Rat ti ranport pri ziri pour zenn talan. Pa dekouraze. Sa bann baryer ki arive dan lavi, i sanmenm sa ki pou fer ou grow, pou fer ou vin sa ki ou anvi vini. E si ou pa leve, si ou pa take the bus, napa personn ki pou fer li pou ou. Fotografi, enn bann form lar ki pe evolye e vin pli popiler Sesel, ti osi en kategori. Depi zenn, in annan pasyon pour sa lar, kot in devlope pour kontinyen son karyer lo platform enternasyonal. Ernie Mathiot in ganny pri lar pour fotografi. Well, mon le dir bann zenn, pa give up, devlop zot, fotografi i en form lar ki enteresan E si zot annan kreativite dan zot, napa nanryen ki pou anpes zot al pli lwen zot anvi arive. Bann artis ti resevwar zot pri dan prezans Prezidan Danny Faure, bann minis, bann manm Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik, bann o zofisye dan gouvernman e lezot envite. Ti osi annan prezans Komite Seleksyon pour Arts Award, zot chairman i Speaker Lasanble Nasyonal Patrick Pillay. Sa sware ti animen par plizyer artis avek ladans ek sanson. Arts Award, bann artis ki'n fer byen dan Bienal Lar Sesel ti osi ganny pri. Georges Camille in ranport Gran Pri Bienal Lar Kontanporen. Parmi lezot pri inovativ, in al pour Daniel Dodin e in osi annan mansyon spesyal ziri pour serten lezot artis. Sef Egzekitiv Fon Pansyon i dir ki Fon Pansyon pou kapab soutenir sa bann peyman adisyonnel oubyen sanzman dan serten peyman ki i ti ape fer, parey in ganny propoze. Madanm Lecanaer i dir ki larzan ki Fon Pansyon i ranmase lo bann lenvestisman ki in fer ou pe al antreprann a ede permet zot soutenir sa bann kou adisyonnel. Ti pandan prezantasyon bidze ki'n ganny propoze pour 2018, anviron 3 semenn pase, ki Minis Finans ti anons bann lamannman ki'n ganny propoze dan lalwa Fon Pansyon e ki pou ganny prezante devan Lasanble byento. I annan set lamannman ki pe ganny propoze, parmi ki bann zanfan ki annan dezabilite mantal ou fizik ki depan lo zot paran ou gardyen i ganny 40% pansyon sa paran ki mor dernyen. Ozordi zot pa pe ganny nanryen avek Fon Pansyon. Dan ka kot zis en paran ki'n mor, sa bann zanfan pe ganny soutenir avek pansyon ki sa lot paran, zot manman oubyen papa, i gannyen apre lanmor son madanm oubyen msye. En lot lamannman ki pe ganny propoze i kot en dimoun i kapab reklanm son pansyon volonter a laz 55 an olye esper ziska 60 an oubyen plis letan i pran retret, kot i kapab pran son kontribisyon an gro oubyen par mwan. E en lot peyman ki Fon Pansyon pou fer si sa bann propozisyon i ganny aprouve, i kontribisyon mandatwar dan ka kot bord medikal in sertifye ki en dimoun i ganny en maladi ki pa pou permet li viv lontan. La sa dimoun pou kapab reklanm son kontribisyon mandatwar e ganny son larzan an gro. Sef Egzekitif Fon Pansyon i dir ki lamazorite sa bann propozisyon in ganny fer par bann manm Fon Pansyon swivan konsiltasyon e pou anmenn en lenpak pozitiv pour bann konsernen. Me par kont, pa tou sa bann sanzman ki ganny apresye par lamazorite. Par egzanp, laz retret. Sa petet en pti pe travay ki nou'n fer avek nou actuary, avek World Bank, akoz partou dan lemonn zot pe fer monte laz retret. Akoz letan sa retirement ti komanse, good 80, 90 years ago, life expectancy ti 65, 69. Ozordi life expectancy, parey isi Sesel, i 80 pour madanm. Pour msye i 69, 70. Dimoun pe viv pli lontan. Alors, we have to go with the developments dan nou demografi, dan nou pei. Madanm Nair i dir ki osi annan lezot fakter ki zot in konsidere letan ti pe propoze pour fer monte laz ki en dimoun i kapab ganny sekirite sosyal sorti 60 an pour vin 63 an. Kantite dimoun a laz 60, zot dir ou zot nepli kapab travay. Me nou'n war laplipar, trwa kar sa bann ka kot zot in pran retirement 60, en mwan zot in pran retirement, zot in relax en pti pe, ou war zot dan en dezyenm travay apre en mwan, de mwan. Savedir pa kestyon zot pa'n kapab travay, mon krwar zot, pa konnen zot le tous sa larzan retirement, apre ou war zot kontinyen travay, zot vin kot nou, zot pe contribute ankor. Ki lefe sa bann peyman adisyonnel ou sanzman dan peyman serten pansyon pou annan lo Fon Pansyon? I pou kout nou en pti pe plis, me mon krwar nou actuary in flag off pour dir nou kapab go ahead ek sa bann amendments. Ozordi, 60% larzan dan Fon Pansyon i kontribisyon bann manm e 40% i larzan ki Fon Pansyon i gannyen atraver son bann lenvestisman. Malgre ki pe annan bokou konsern lo soutabilite Fon Pansyon fas a en popilasyon ki pe vyeyi e grander lafors travayer ki diminyen, Madanm Nair i dir ki larzan anmase atraver son bann lenvestisman pou ed Fon Pansyon soutenir sa bann peyman adisyonnel. Fon Pansyon Sesel in ganny rekonnet pour son nide inovativ dan fason ki administre pansyon son bann manm. Sa ti kot rankont rezyonal Lasosyasyon Enternasyonal Sekirite Sosyal, ISA, ki ti fer dan kapital Letyopi, Addis Ababa, resaman. Sef Egzekitiv Fon Pansyon, Madanm Nair, ti resevwar sertifika rekonesans pour sa bon pratik avek Sekreter Zeneral ISA, Hans Horst Konkolowski. Anpandan lo miray dan biro Fon Pansyon Caravel House, i sa sertifika ki Fon Pansyon in gannyen an siny rekonesans pour son nide kreativ e inovativ dan fason ki administre pansyon son bann manm. Sirtou kot i pe permet zot menm kapab kalkil pansyon ki zot pou gannyen letan zot pran retret e konbyen zot kontribisyon volonter in arive. Zot kapab fer sa lo en chart ki'n ganny dekoupe dan laform en Wheel of Fortune e osi atraver internet, sa ki'n ganny dekrir konman en meyer pratik ki senp pour servi e konpran e aksesib pour tou dimoun. Annefe, nou'n konmans sa kalkilasyon depi lannen pase avek en wheel. Petet ou'n war nou'n partisip dan bann fair e nou ti annan en Wheel of Fortune, kot nou ti pe esey rod bann manm pour konpran si zot save en pti pe plis lo zot voluntary contribution, ki kantite larzan zot. E apre nou'n war pour dir tou dimoun kontan sa Wheel of Fortune. Prezan nou dir, be ok, why not nou pa servi li pour nou fer nou kalkilasyon pansyon osi. I en educational way pour montre dimoun konbyen ou kapab kalkile, zot pa bezwen vin kot nou, zot kapab pran enn sa wheel e kalkil zot pansyon zot menm. E apre nou'n al en pti pe pli sofistike, nou'n dir, be ok, i annan en kantite Seselwa ozordi, they are very IT savvy, especially nou bann zenn. Alors nou'n dir, ok, nou ava fer li lo nou website. E mon krwar i annan over 2000 dimoun ki'n deza servi sa pension calculator lo nou website. Lasosyasyon Enternasyonal Sekirite Sosyal ti lanse an 1927 Bruxelles konman konferans enternasyonal bann linyon nasyonal, bann lazans ki administre bann benefis e fon lasirans maladi, i afilye avek Lorganizasyon Enternasyonal Travayer. Sesel ti vin en manm sa lorganizasyon an 1998, me i fer premye fwa sa lannen ki i partisip dan son konferans anyel pour rezyon Lafrik. En premye fwa kot in fer en lenpak pozitiv dan konpetisyon 2017 pour pri meyer pratik. Bann dimoun ki ti partisip dan Castaway, sa i en film Britanik ki ti fer sikse lo box office dan bann lannen 80 e ki ti ganny filmen Praslin, i ankor mazin sa film menm apre 30 an ki'n sorti. Tournaz ti fer Anse Kerlan Praslin e vedet Amanda Donohoe e responsab lokasyon pour tournaz sa film, Paul Turcotte, i rakont zot meyer souvenir lo Praslin. 30 an pase, film Castaway ki Oliver Reed e aktres Amanda Donohoe ti akt dan sa film lo sa lans. E sa film Castaway i rakont zistwar en koup, zisteman, ki ti rankontre atraver newspaper Time Out, e zot ti deside pour zot vin pas vakans pour en an lo en zil dezer. Zisteman, ozordi, nou pou zwenn enn bann dimoun kle ki'n zwe en rol tre enportan dan realizasyon sa film, e se pa lot ki Msye Paul Turcotte. Ki mannyer Anse Kerlan in sanze depi 30 an pase, letan sa film ti ganny fer isi? Oh, me la, i annan en ta zafer ki'n sanze. Si ou get obor ou, sa lepok, ti napa nanryen isi. Ti annan en lakaz, en dwelling house, ki ti annan en msye, Msye de Saint-Georges, ki ti res ladan. E ti tousel isi dan lans. Depi ler ou rantre o debi sa lotel, ziska la, ti napa nanryen. E la, 17 an pase, zot in konstri sa lotel la, in sanze konpletman, i vin en landrwa ki bizi avek touris, bizi avek tou sa bann aktivite, ou war. How am I supposed to get this done? People keep on bothering me all the time. Joe. Sa se ekstre film Britanik Castaway ki rakont en vre zistwar, filmen an 1986 e ti sorti son lannen answit avek akter prensipal Oliver Reed e zoli aktres Amanda Donohoe. Nou ti koz avek Amanda par Skype. 30 odd years ago, it was untouched and quite beautiful. And there were no major hotels. There was very little, quite basic infrastructure. Se Madanm Michelle Harter ki ti kontakte Msye Paul Turcotte pour sa travay, e son rol sete organiz landrwa tournaz pour sa film e tou lezot lozistik ki al avek pandan 3 mwan ki film ti pe tournen. Me ki mannyer ti ete pour travay ek bann akter, sirtou Oliver Reed, ki dapre Msye Turcotte, ti en pe difisil pour travay avek an deor tournaz? Sa laktris Amanda Donohoe, Amanda ti en zenn aktris ki ti konmans, ki ti willing pour fer tou sa ki neseser pour li, pour rann sa film byen. Oliver Reed, en gran personaz, en dimoun ki bwar bokou, ti bwar bokou lepok. E ti en dimoun difisil, difisil an deor tournaz. Akoz kanmenm i bwar, ler i arive lo tournaz li, kanmenm in pas lanwit bwar, ler i rantre lo set, i fer en sel letour lo li menm, paf, i tonm dan son kad, i profesyonnel. Se en gran profesyonnel. Ti annan plis ki 200 dimoun ki ti enplike dan sa tournaz Castaway, e parmi en santenn Seselwa ti ganny travay, ti annan ki ti ansarz lefe spesyal, e i annan par egzanp ki ti pret zot bato pour transportasyon. Not so long out to sea, well, of course, most of the extras were very seasick. So we had to work for a day on this boat that reeked of sick, which was really difficult not to be sick yourself. Msye Turcotte i rapel plizyer pti lensidan enteresan ki ti fer li riye. I rakont nou en fwa kot Oliver Reed ti'n perdi. Nou'n perdi sa akter en zour. Mon ganny en call, mwan toultan mon sipoze take care of problenm. E en nwit, mon ganny en call dan milye lanwit, akter in disparet. Nou'n anvoy dimoun rod li partou, partou. I ti'n met en lespes jumpsuit rouz, ti sou. I ti krwar i en fireman. In al rod fire truck lo airport. Nou'n trouv li lo airport, taye deryer kamyon, esey trouve sa bann kamyon rouz, fire. Enkrwayab. Atraver Castaway, nou'n temwanny bann difikilte lo lekran e osi sitiasyon kot in ariv pros ek lanmor. Finalman, sa film ti reini bann personnaz an ger, in sirman enspir serten fanatik sinema. In osi donn bokou piblisite pour Sesel konman en destinasyon pour sa landrwa manifik parey Anse Kerlan Praslin.